Kubruk suru appíng ram orokké silo. Paras bolok, Paras bolok émna silo photo ko burung photo ko lekkan pé émna méru. Orokké ngolu ador kori buno dubo. Orokké supak ngoin dubo émna méru orokké. Rekam nolu video sém skip mapé kato duto. Supak ngo photo sém bubom dubo. Orokké Sajona ngoin dekko bubom dubo photo sém. Orokké dekko ngolu donam tínam bomnen bita ambul na dekko atar. Supak orokké photo bong atta bong orokké appíng gíkupé émna méru bong tíla ajong gír dén dung. Orokké rekam nolu video sém kapé katon orokké rekam nolu like, share, subscribe kapé bilangka nolu koropé kumpa.